Ngule odai kaja mane ak ye nege benam mane geda so emang ko sama ya libe. Quran, Bible, Gita baleh tel doro. 100 आदमी का जान बचाने के लिए एक आदमी का जान जाने से भी कुछ माने पाप नहीं होता है। लेकिन 101 आदमी जान बचाने के लिए 100 आदमी मरने से उससे बड़ा पाप नहीं होता है। Hoga ye yimur dunyo kam, ngoda bendo. Konga sejakam, nyihinga sejakam, buru mora sejakam, ye yimur bangam, ngule correction matu. Ko balam na yimur bangam ling yimur matel. Luya bolo kam, but the world koi du yimur du homai lagi ma do. Koi ya yimur akara len tai. Ho am no, ho mukura mugu do ma tai. Ngo tu bendo ngam kam golti si jakam nga nyemam ko yam jakam nulam ka bendo. Ngo golti bolo ngam direct bento. Ngo golti bolo ngo maaf. Si ego hapa. Ngo im anyo si ja golti bolo kam direct sorry nga maaf jete kodo. Hema golti mam te ngam bento ngo Prime Minister bank jakam ei. State bolo ge. Ye bank jakam ngo kam ham hari mani ma. Helbel ngul hoga ben la. Si nul so sam ngul ben tam do lit je kele. Ci ngul agu bo nin orma do tita. Sam ben pa do meji do kaja highway kota ben pa ben. Ang mena me muji bane muje muin mai kam ukum upala ma do kaja ak anyi benya den mo ya. So seke bare ke kam bela ma do. O so so ngo mane nulu ke ADC hisabo nga administrative line ho bem jo solo ben dum jakam ei jak buja bari sada me do do. O so so ngo he ben taba nulu pura achup nyelin do ko. O nulu solo meeting ben me te meeting ben pa nulu ke developmental meeting ak e. So inauguration sam lo Jubilee multipurpose building alam inauguration mata chal ho bare ga chapa ham ngulu se met mat ko ba. Ho ma ko nulu mane si nulu ga grievances sam aja beng na bentit bentin yadu beng no ba. Ham ngokam mudo mane tan bong me tap no pe e. O ngokam mudo mane ho mu kol bare ka tu ji kunu nga osa osa mane bolo aja upu kere no malam aya kere jin homai upu ka hidup ban target ol objub dani e. Upu ka aya kere mai kam tu me pul to tu dam tuha tuha to na aya ama do. Bare kam ho isabo beng del. Tala tala duba nyinga to tala means de bare kam ho isabo jit kam.